Una good evening. Rice wey be say caterer reject because e no dey hot, na that same rice go dey for the front of cooler when party start the next morning. My name na Precious Mazino, and this na Super Screen Pidgin News, live and direct, no shaking. The confirmed story wey I get for you, the first one na im concern minimum wage matter. Federal government and people wey dey for the top of organized labour, dem don meet concerning minimum wage matter for Abuja inside Ministry of Labour and Employment, so that dem go fit find solution unto the new minimum wage matter, make e no for dey shake, dey go up and down like man wey be say e wife dey for labour room. The thing wey make dem call the meeting na to give confirm update for the effort wey be say government dey make concerning the transmission of executive bill for the new minimum wage to National Assembly unto the demand wey be say NLC make, so that the rain go wash the strike comot for ground, make e no for hold at all at all. Among the people wey dey for the meeting na Minister of Labour and Employment, Oga Chris Ngige, Finance Minister wey be Zainab Ahmed, and Minister for Planning, Udoma Udo Udoma. The group wey dey represent the organized labour na President of the Nigerian Labour Congress wey be Ayuba Wabba, General Secretary of the NLC, Peter Ozueson, and President of the Trade Union Congress wey be Bobby Kaigama. Last last, this story carry belle wey be say the pregnancy don come down. We go offload am give una sharp sharp. The next story wey be say dey my front, that one concern Amina Zakari appointment. Dem don tell the chairman of Independent National Electoral Commission make e tender im resignation letter. The Advocacy of Integrity and Economic Development na im talk this one for press statement wey be say the Director of Publicity issue and dem sign give the director, wey be dem dey call Shehu John. As e talk for the matter, e talk, e say the supposed niece of Oga Patapata President Muhammad Buhari, wey dem dey call Amina Zakari, as INEC head of Presidential Election Result Coalition Center. E still talk say e pure say INEC, under the leadership of Mahmood Yakubu, no go fit conduct free and fair election without mago-mago, so that e go make everything pure. E say e want make e resign so that the election e go get head and tail. The next one wey be say I get, that one e concern power matter wey be light. Managing Director and Chief Executive Officer of Kano Electricity Distribution Company, Oga Jamilu Gwamma, e don yarn say the company don plan to expand power network for Kano, Katsina, Jigawa State, so that anything wey concern light matter, e go sengemenge for 2019. Oga Gwamna talk this one come outside for the New Year message for Kano, when e talk say e don reach where dem go improve light matter so that e no go reach people well, so that everybody go get light. E say last last, improvement of light and power distribution dey because of the expansion wey be say dem expand their power network, and according to am, this year dem go expand more and dem go still put expansion matter for front. According to the oga of the company, dem still provide like 191 distribution transformer wey be say dem go do again and again. The next story wey e be say I get for here, that one concern Delta people. Delta people, I hail una for this matter. Delta State government say e don conclude plan to help about 26,400 traders with about 10,000 naira each onto empowerment parole. The state commissioner for economic planning, Oga Emu Kingsley, na im talk this one come outside give journalists dem for Abuja. E talk say government don conclude plans to start the matter in the next few weeks wey be say e dey for front. So e still talk say the 10,000 naira wey be say dem dey call smart money na to give small small traders and people wey be say dey hawk for different local governments for the state. Oga Emu Kingsley still talk say government dey do every every to make sure say the state microcredit program go strong well well so that e go fit sustain our economy plus wetin oyibo dey call economic viability. The next story wey be say dey here, that one concern fly fly things. for aviation sector, as aeroplane no dey get go slow. Na im make Akwa Ibom government don come buy three aircraft join the ones wey be say dem get before before. The commissioner for the state wey dey in charge of special duties and aviation development, Oga Akan Okon, na im talk this one come outside give journalists dem for Uyo when e yarn say the aeroplane company go dey operate as limited liability company. According to am, the aeroplane go power and the level go bring better better work for people wey be say dem no get work for inside the state. Sotey e go generate over 400 direct and indirect job for people wey be say no get work before, so that dem go upgrade their life and their level from I beg to apply to wetin oyibo dey call gainfully employed. According to wetin Oga Okon talk, e talk say even though say na Akwa Ibom State government na im get the airline, e say dem go follow the rule and regulation to the letter, to wetin oyibo still dey call professional conduct. E still talk say all the staff wey be say dem employ, dem employ those staff based on credit, and no mago-mago paro enter into the matter. My country people, na here I wan take draw break for this one. Until next time wey be say I go come your way again, make you no dey forget to watch Super Screen Pidgin News. You fit go for our YouTube channel, Super Screen Live TV, make you watch am and make you click on Pidgin News, make you click the Pidgin News kpakam, and our face go show gbagam. Until next time, una good night. My name na Precious Mazino. Una bye bye.